Pamiarsa, nemoning rahina Wraspati purnamaning sasih katiga, panyiunan umat Hindu sawewidangan Jabodetabek miwah Bali ngaturang sembah pangubaktian ring pamargi pujawali kaping plekutus ring Pura Parahyangan Agung Jagakarta, Gunung Salak, Bogor. Malarapan pamargi inucap kaaptiang kramane sida manggih karahayuan tur guyub saling asah-asih. Nemonin rahina Wraspati purnamaning sasih katiga, panyiunan umat Hindu sawewidangan Jabodetabek miwah Bali ngaturang sembah pangubaktian ring pamargin pujawali kaping plekutus ring Pura Parahyangan Agung Jagatkarta, Gunung Salak, Bogor. Pralingga Ida Betara saking pura-pura sawewidangan Jabodetabek taler rauh ring galah inucap. Pujawali kaping plekutus Pura Parahyangan Jagatkarta kapuput olih Ida Pedanda Gede Putra Dharma Arsa saking Griya Cimahi. Sadurungnyane taler sampun kamargiang nuasen karya tanggal 16 Agustus warsa 2023, kalanturang antuk bakti sosial Festival Budaya Santi Puja olih pinandita sawewidangan Jabodetabek. Umat Hindu sumeken pisan antuk ngaturang sembah pangubaktian ring pujawali Pura Parahyangan Agung Jagatkarta kaping plekutus puniki. Silih tunggil manggala prawartaka pujawali Pura Agung Jagatkarta Gunung Salak Bogor, I Komang Prajendra maosang, malarapan pamargi pujawali puniki umat Hindu kaaptiang sida manggih karahayuan, saling guyub, saling asah-asih pantaraning krama. Pujawali yang dilaksanakan dapat memberikan dampak spiritual, karena pada esensinya ada tiga hal yang dapat kita petik dalam pelaksanaan upacara pujawali keagamaan. Misalkan yang pertama, kita harus mendapatkan, apa, kerukunan, yaitu di mana upacara sejatinya adalah untuk mendapatkan integrasi sosial, kerukunan umat beragama, baik antar sesama umat Hindu ataupun umat lain. Yang kedua, pujawali ini diharapkan mampu memberikan dampak perekonomian, kesejahteraan kepada umat Hindu. Paling tidak ada hal yang memang baru, hal yang baru dapat kita lakukan dalam peningkatan ekonomi. Yang ketiga adalah mampu meningkatkan spiritual. Yang pertama, khususnya jangan sampai upacara harus mampu meningkatkan pemahaman keagamaan kita, berperilaku baik, berpikir baik, dan berkata yang baik. Dalam kehidupan sehari-hari, ya. Betul. Mungkin itu esensi upacara yang kita harapkan dalam pelaksanaan pujawali. Saking Bogor, Juli Suarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.